1898 елдің 9 декабрында хәзерге Баймак районының 2 Эткол авылында Сахибал һәм Хатира Габдиевтер гаиләһендә ир бала дөньяга килә. Шәһәр Газет дип исем кушалар. Сәсән үзе турасында: "Мин туганда атай-әсәем дә дөнья куанышы күргәндер. Улыбыз туды, Аллам озын гомер, бәхет бирһен инде дигәндер. Ләкин бер яшемдә әсәй үлгән, 20-лә калдым атайһыз" дип язган. Бәләкәйдән үтә зирәк һәм откыр Шәһәр Газет тәүге башлангыч белемне үзенең атаһынан ала. Артабан Таулыкайда Хәлил хәзрәт Рәхимов, Буллакайда Габдулла хәзрәт Сәйтов мәдрәсәләрендә укый. Авылдашы мәшһүр Акмулланың һабакташы, дусы Таһир Хисамеддин улы Дәүләтшин Шура мөгаллим журналларын, Вакыт тормыш газеттәрен алдырган була. Шәһәр Газет шуларны укып бара. Гомумән үҙаллы күп укый. Икенче Эткол авылынан мәгариф ветераны Азамат Әгъзәм улы Тажетдинов Шәһәр Газет Сәсән вафат булгач, Сәсәннең кулъязмаларын улы Әхмәт Газинан һорап алып, уның әсәрләреннән торган Шәһәр Газет Сәсән дигән китап төзегән һәм 2005 елда нәшер иттергән. Абдулла Сәйиди мәдрәсәһендә укып йөри бит инде. Менә Габит Аргынбаев, Хәмит Әл-Мөхәммәтов Сәсән, менә икесе бергә Урал батыр эпосын бүгенге көнгә алып килеп җиткергән. Урал батыр эпосын ашы бөтен ерлектә язылган, Откол авылында. Менә уның язган ере лә бар, Сарбак күленең эргәһендә язгалар. Хәмит Сәсән бит инде 1923 елга тиклем яшәй. 23 елда Шәһәр Газет Сәсәнгә 25 яшь. Яшь чагында ул Хәмит Сәсән белән аралашмаенса булмагандыр. Габит Сәсән белән аралашканда ул һәм уларның мәктәбен ниндидер дәрәҗәлә дәвам итүселәр. Ана шуларның ораторлык сәсәнлек нидәрен ул үзләштергән. Ул йыйындарга уларның һөйләгән телмәрләрен тыңлап үскән. Уларның традицияларын дәвам иттерүсе ошо Шәһәр Газет Сәсән була. Шәһәр Газет Габдиев 1915 елда 2 Этколда балалар укыта башлай. 1916 елда атаһының кәңәше буенча Темәс рус-башкорт мәктәбенә укырга инә. Откыр егет 2 ай эчендә рус телен ярайһы ук үзләштереп өлгерә һәм Темәстең заманы өчен бик бай булган китапханаһында гарәп, төрки, рус телләрендәге китаптарны укып сыга. 1917 елның январ айында батша армиясына алынып, рус-герман фронтына озатыла. Кем өчен дигән шигырендә ул был һугышты батша байдар кәсеп өчен кузгата, улар файдаһы өчен солдат кырылып ята. Без түгәбез кандарды, улар йыя малдарды дип язган. Шәһәр Газет Сәсәннең кайбер шигырьләрендә шундай тенденциялар үтә. Башкорттар бер караһаң, улар рус батшаһына яңа җирдәр басып алу өчен башкорттар актив катнаша. Икенче караһаң, шул башкорт гаскәрләре Рәсәйнең буйсындырыклыгын, азатлыгын яклап, сит ил баскынчыларына каршы көрәш алып бара. Өченче якка караһаң, шул башкорттар идеүче рус колонизаторларына каршы үзенең динен, телен, ерен, һавын хаклап, рус колонизаторларына каршы аягыл көрәшә дигән тенденция үткәрә. Беренче Дөнья сугышыннан кайтып килгәч тә ул милли азатлык хәрәкәтенә кушыла һәм Зәки Вәлидовның армиясына килеп кушыла. Ул Муса Муртазинның полкында хезмәт итә. 19 елның 23 мартында Башкортстан автономия республика дип игълан ителгәч, язылган Ирек Аваз дигән менә шигыре бик фәһемле. Менә укып ишеттерәйем. Дан күрһәтеп тарих битләрендә ир биләгән башкорт балаһы, күкрәге лә уның ире лә киң, яйрап ята сахра далаһы. Был ягынан башкорт данлы, наданлыкта артта калган ул, мөмкинлектәр уга бирмәгәндәр көрәшмә барып алган ул. Уян башкорт, хәзер ирек бирелде, ташла иткә алган динеңде, фән техника белән коралланып, хаклап, һөеп хаклап туган илеңдә. 1919 ел Темәс авылы. Бабиштың рухында язылган әйе. Әйткәндәй, ул Бабиштың шунда һөйләгән шигырьләрен дә белә, һөйләй торган, көйләп. Менә Бабиштың үткән елы, ана шул икенче Отколда йоклап киткән, иң һуңгы төнен Бабиш беддә йоклап китте дип язган. Хөрмәтле иптәш Габдиев, Бабиштың кайда һәм ничек үлтерелүе хакындагы детальләрегез өчен рәхмәт. Һез хаклы. Мин үҙемдә өйрәнә һәм төпсенә торгас, шул уйга һез язгандарға килгәнем. Һез моны бик вакытлы дөрестләнегез. Сәламәтлек теләп Әхнәф Харисов, 9 январь
1964 ел. Аттан төшөп еңенән карабинын, биленән кылышын халкас, ул авылдаштарының үтенесен якмай, укытучылык менән шөгыльләнә. 1925 елда халык уны авыл советы рәисе итеп һайлап куя. Эткал авылы минең тауган асыл ватан, шунда тауган олатайдар һәм дә атам. Сителдәрдә дөнья байы булһам да мине тайын эткылымды уйлап ятам. Һәр вакытта күз алдымда тауган авылым, малай сакта уйнап үткән һавым, тавым, күз алдымда авылымдың тирә-ягы, яңы гына үлән сыккан ямлы сагы. 20-нче буаттың 20-нче еллары адагында 30-нчы елларда илдә котырган сәяси золым Шәһәргази Сәсәнделә аямай. Ул 1929 елның 29 ноябрендә 58-нче статья буенча 10 елга хөкем ителә. Архангельск, Мурманск яктарында орман кырка, Ак диңгез каналын каза. 7 елдан һаулыгы какшау сәбәпле азат ителә. Кайткач та белеме, һәләте буенча эшләргә бирмәйдәр, орман эшләрендә генә йөри. Репрессия olsa elagip 9 yıl yürüp kaytkan etmemde. Репрессияга уны нимә дип кулга алгандар? Onu şol Бай түгел, кулак түгел, мулла түгел, политический şu siyasət bulup işlegen saqtan alıp gitkenler. Şol keşenden şol erip gitti. ошак. Bir gıdı etken, bir gıdı şol şaqtanlar şol şu moy satıya bitindi. Mana Belamur kanal şonda işlegenler bitindi. Bizim kaynım teşkil şolar, kaynım ata bilen birge olganlar olar. Muratay şol bu koyalı boyunsa şol Özbek Qazaktara aqat yazıp netip şol barıp saatleşini bile bitiniz. Näte baba şol iş boyunsa bir gına yarda bitip yürüyenler şol. Күрәһең, яуда йөрү Шәһәргази Сәсәндең тәкъдиренә яҙылгандар. Фин һугышы башланғас, уны 42 яшьлек удаманды хәрби хеҙмәткә саҡыртып, яуға оҙаталар. Әйләнеп ҡайтыуына бөйөк ватан һуғышы башлана. Был юлы инде ҡарт һалдат Йәғәфәр һәм Камил исемле улдары менән яуға китә. 4-нчегә илде яу баҫҡанда үҫеп еткән ине улдарым. 43-нче йәшкә сыҡҡанда тағы мылтыҡ тотто ҡулдарым. Минең арттан китте өлкән улым, икенсеһе уның артынан. Ҡатыным да ғорурланып ҡалды, 4-нчегә киткән ҡартынан, тип яҙған Сәсән. Йәғәфәр Шәһәрғәзе улы яу ҡырҙарында ятып ҡала. Сәсәндең кинйә улы Әхмәт Ғәзе өлкән ағаһының иҫтәлегенә улына Йәғәфәр тип исем ҡушҡан. Мен итпилгәндә мәгъруф ул. Укыйнын бер ваҡтар ул кыштан җәйен тигәндә шул. Укыйда яза торган ул. Күп нәмәләр язалар, дары Үзбәкстанда Фанватурбош дигән журналда алдыра торган. Бу Казан утлары үҙебеҙҙең Кыргызстандың журналдары эмес, күп укыны. Эшкәләр шул иртә менән тора, һуң ята тора инде. Шул эшкә барасаҡтан өйрәтте. Ул ялҡауман инде, шул сыҡҡа картмала эшләгән постоянно. Tanım ettim şol. Һугышта булганларын һөйләй торган. Һугышта шул ике улым менән барып шул бер улмага айттылар, икенсе агай менән теге өлкән ятып калды бит инде. Шул бизнесы пропал тигән. Шәһәрғәзе Сәсән бик йәшләй ижад итә башлай һәм ғүмеренең аҙағынаса ижад итеүҙән туҡтамай. 1913 йылда 15 йәшлек үҫмер тарафынан ижад ителгән Ҡарағай үҙәк бәйете бөгөн дә әһәмиәтен юғалтмаған. 1906 елда Рәсәй Министрлар Советының председателе Столыпин ер тураһында указ сығара. Ошо указ сығыу менән башҡорт ерҙәрен алдап, талап алыуҙар башлана. Шул йәһәттән 1913 елда ике Яйыҡбай ауылының ҡуштандары үҙҙәренең йәйләүҙәрен Эйек буйындағы урынлашҡан Бикеш дигән ауылдың кешеләренә ерҙәрен һата, Ҡарағай үҙәк йәйләүен. Шуға әсенеп ул тәүге бәйетен яҙа. Бик күп ауыл ҡуштаны ҙур яуызлыҡ эшләнә. Йәйләүҙәрен һаттыла, булды халыҡ дошманы. Яйыҡбайҙың күк ялдары талашты ер һатырға, күсеп килгән байҙарҙы кимереп ашап ятырға. Ҡайһылары һатмаҫҡа, ялҡауланып ятмаҫҡа, сит кешеләрҙе ергә яҡында юлытмаҫҡа, һатмаҫҡа тигәс һатмаҫҡа, ерҙе әрәм итмәҫкә, урыҫ икмәк тип, ҡул ҡаушырып ятмаҫҡа. Көн буйы талаштылар, түрәләр ҡараштылар, йыйылышты һуҙмағыҙ тип, бер аҙға яраштылар. Бер аҙ ҡуштанды йәртеп,
түрә китте кәңәшкә. Егор менән Йосоп карт катнашалар кәңәштә. Йосоп әйтә, иң тәүҙә Абдуловты күрәйек, Камал да бит сельский уға бүләк бирәйек. Кәңәш бітті, тордылар, халыққа тозақ құрдылар. Йыйылышқа келділер, хәйлә мәкер құрдылар. Хатмаусылар түркімен старшына сақыра. Ауыдынан ут сәсіп, қурқыта ул, ақыра. Старыстала тұрды, хүзді шул яққа бұрды. Кешелерді алдарға түрлі хәйлелер құрды. Ер алусы байдардан улар бүләк алғандар. Шуның өсөн оялмай, хүйлер улар ялғандар. Халық бірді қорқманы, хүзді ханға хуқманы. Түрә янына барып, біреу үстәл хуқманы. Алдамағы түрәләр, халық білә күрәләр. Олай хәйлә құрхағыз, ерді бүлхін түбәләр. Кемгә күпбә ер тейһә, хатһын үҙе өлөшөн. Біреугәлә хатылмаһын, хатмаусылар өлөші. Бөтә ағайынылар, дөрөҫ һөйләйтенеләр. Хатмаусылар төркөмө йыйылышта еңделәр. Халык өйгә таралды, түрәләр шунда қалды. Түні бойы эстеләр, әҙәр арақы балды. Сергей, Егор да шунда, Кишкин, Дарвин тибендә. Ер хатыусы, ер алыусы типтерҙеләр был төндә. Мин хужамын ергәлә, ҡатындарға иргәлә. Старшына маҡтанды. Давай килтер аҡсаңды. Хатмаусылар ҡул ҡуйһын тип, беҙ ҡағыҙҙы яҙырбыҙ. Улар һиҙмәй ҡалырҙар, ҡул тамғаһын алырбыҙ. Уҡы яҙа белмәйҙәр, бер ҙә йүнгә килмәйҙәр. Иҫерек түрә һөйләнә, ҡолаҡҡа ла элмәйҙәр. Шул ҡарарға килделәр, ҡыуандылар, көлдөләр. Шундағы күк ялдарҙы араҡыға күмделәр. Иртәген тағыла, бөтөн халыҡ ағыла. Абдуловка, Камалға һөйләргә һүҙ табыла. Ағайыны ҡарағыҙ, бына ҡағыҙ яҙабыҙ. Халҡыбыҙҙың барынан ҡул тамғаһын алабыҙ. Ер һатмаусы кешеләр, ҡул тамғаһын бирегеҙ. Һатыусылар аҙ булһа, тороп ҡала ерегеҙ. Тупыс Толя Козырев исемлекте тултыра. Уғала өлөш тейгән, ҡул ҡуйҙырып ултыра. Ҡағыҙға тамға һала, яҙа белмәгән кеше. Шул көйө барып сыға хәйләкәрҙәрҙең эше. Хатам тигән ҡағыҙға белмәй тамға һалдылар. Наҙанлыҡтың бәләһен өҫкә йөкбәп алдылар. Түрә шулай ялланды, наҙан халыҡ алданды. Һис берәү төшөнмәне, ҡайҙа тамға һалғанды. Яйланды бөтә эштәр, ерле булды бик эштәр. Түрәләр ҡуштандарҙы, байыҡтырҙы белештәр. Земскийҙә ҡалманы, 3000-дән кәм алманы. Камал менән Хабиб түрә егәрлеген ялманы. Ҡараға юк, яйлауын Яйыҡ байҙар һаттылар. Шуның өсөн Яйыҡ байға яман исем таҡтылар. Эх, Яйыҡ бай, ер һатһа байыҡмай. Бикештәргә ерен һатып, эсеп йөрөй айыҡмай. Ер бит һеҙҙең әсәгеҙ, шунда иген сәсәгеҙ. Хәҙер иген урынына һеҙ самогон эсәгеҙ. Эсәгеҙҙән ялҡтығыҙ, бай урыҫҡа һаттығыҙ. Ер һатып та ҡалманы, егеп йөрөр атығыҙ. Эх, Яйыҡ бай, эх, нуғай. Алдандығыҙ бик уңай. Бер кемдән фатиха юҡ, ишегеҙ шуға уңмай. Һағынып йәйләү саҡтарын, ҡарған илай һаҡмарың. Инде төштә күрерһең, ҡарағай үҙәк яҡтарын. Ялҡау эше ер һатыу, бушҡа ташманы ятыу. Бикештәр сәскән, игенгә оят бит утын һатыу. Урыҫтар алды әсәңде, тартып алыр бисәңде. Ҡыш буйы ташып һатырһың, шунда утын бесәнде. Уҡымаулыҡ ни эшләтә, байдарға ни эшләтә. Давай эшлә, һүктерә, бит һыуыңды түктерә. Ерен һатһала Яйыҡ бай, йәлсемәй ҙә байыҡмай. Утын һатып бикештәргә эсеп йөрөй айыҡмай. Уҡы яҙа белде тиһәң, бер ҙә алдамаҫ инең. Үҙең һатҡан ер байына бер ҙә ялланмаҫ инең. Эх, Яйыҡ бай, ер һатһала байыҡмай. Бикештәргә ерен һатып, эсеп йөрөй айыҡмай. Был бәйетте уҡығанда ҡыҙарыр бит битегеҙ. Һүҙҙәремдән фәһем алып, уҡырға ант итегеҙ. Ҡулынан килмәгән эш булмаған бит инде. Эйе.
Егер астауратан мейіс жасалар ол есірік салы рам бірті сол баяла қарқып олақта өз мұлдырғаны олай. Халық менен һөйләшүгә лә әвәс булган бит әле ул. Мәктәпкә барып балаларга әкият һөйләп әйтеп өйрәтәбез. Газет ниләргә языштырып битне күп. Башкорт халык йырдарын көйләрендә күп белгән бит әле ул. Менә башкорт халык иҗады йырдар томын асып караһаң, Шәһәр Гази Габдиевтән язып алынган, шул йыр, Шәһәр Габдиевтән был йыр язып алынган. Бик күп йырдар язып алганнар. Шулай шул ул йырдауга уйдырдым аны шул Белгән инде. тарихын белеп шул ничек кадәр сыкка шуларды. Бу ауылдан шәҗәрәләр шул төзенә битне байымдыкында безкендә. Кемдән белгән ул аларда менә шул тарихты кемдән өйрәнгән? Бала чакта бит барыбер кемдәндер өйрәнәһең. Шул үзенең иткән укыткан ниләре булгандыр инде. Моны мен әйтәбез бер уна Байымов менә не бар бит? Мәктәп шуның исемендәге Мөхтәр. Әйе. Шуның атаһы менән дус булдылар. Шубабай Әхмәт Казы мулла иде үзе. Миңа шул исемне кушкан шул. Дусының исемен. Әйе. Шул бабай үзе кушкан булды. Мына мен аны боллау дип мен гала мулла урпаны. Шул менә шул иртән лор здоровый бер акыллы бабай отырады. Ну шуны мақон күп булды шул нигәр. Русыш диндиле белде битендә атай шул. Әйбәт, үз Корандары укытырга әйбәт. Шул дибатлар биш менән. Араб сәясәтләр алар шул. Зәйнәп Биевшеның агаһы менән. 13-нче елдарда укыда башлай. Бәйттәр сыгарып, шул вакыттан алып ул авыл шәҗәрәһен төзи башлай. Ни бары 15 яшендә ул авыл шәҗәрәһен. Авыл шәҗәрәһен төзегәндә ул иң тәүдә үзенең атаһынан һорай, Шаһибал карттан. Шаһибал карт үзе язып алып калган, менә Таһир дигән кешенән язып алган булган, ул 19-нчы буатта яшәгән. Таһир үзенең атаһы Хисамиддин карттан күчергән. Менә 17-нче, 18-нче буаттардан ук килгән шәҗәрәләр уның карамагында хаклана. Ул уның дәфтәрендә ул 72 биттән тора. Менә 72 битлек ул шәҗәрәләр. Икенче Соткол, Байым, Сәйитбатау авылларының шәҗәрәләренә ингән. Менә шундай, менә был шәҗәрәләрдә, менә шәҗәрә байрамнары үткәрергә дигән карар сыккас бик файдалы булды. Күптәр менә ошо шәҗәрәләр уның кул язмаһынан файдаланып, үзләренең нәселен, ырыл-тамырларын белә алдылар һәм шәҗәрә тармагын төзи алдылар. Хөрмәтле Шәһәр Гази агай Габдиев, һеҙҙең минең 1960 елда сыҡҡан «Башҡорт шәжәрәләре» тигән китабыма рецензияғыҙҙы һәм хатығыҙҙы алдым. Ҙур рәхмәт. Хатығыҙҙа минең өсөн файҙалы, ҡиммәтле фекерҙәр һәм факттар күп. Хәҙерге көндә мин «Этнический состав и история расселения башкиров в 16-19 веках» тигән китап өҫтөндә эшләйем. Шуның бөрйәндәрҙең һәм башҡа башҡорт ырыуҙарының боронғо урынлашҡан ерҙәре тураһындағы факттар һәм мәғлүмәттәр минең өсөн бигерәк тә ҙур баһалы нәмәләр. Һеҙҙең рецензияны Ағиҙел йә Совет Башҡортостаны биттәрендә баҫтырып сығарғанда һәйбәт булыр ине. Ләкин мин үҙем ошо баҫмаларҙы редколлегия члены булып тормайым. Әгәр теләһәгеҙ, һеҙҙең рецензияны журнал редакцияһына тапшырам. Ихтирам менән, Күзеев, Өфө, 1965 йылдың 23 ғинвары. 1914-17 йылғы һуғыш бәйеттәре бар. 21 йылғы аслыҡ бәйете. Ҡыҙғаныс инде аслыҡ бәйете, нехен уҡыуын. Ара бәйете бар. Ара, Американың ярҙамы. 22 йылғы хәлдәр, колхозлашыу көндәре. Кулак бәйете, 4 дәфтәр. 41-45 йылғы һуғыш бәйеттәре. Менә быныһын Германияла яҙған. Һуғыш бөткәс, июнь айында 43 йыл үҙе һүрәт эшләп тороп ҡуйған. Менә ауылда мәғариф тарихы. Беҙ аны ҡайҙан беләй? Ҡасан мәктәп асылғанын, кемдәр уҡытҡанын, ҡайҙан беләй? Ул яҙып ҡалдырмаһа. Топонимика буйынса яҙмалар. Менә топонимика. Берәүен уҡып ишеттерәйем. Әйҙә. Менә топонимика буйынса. Менә Күси ташы. Күсел ташы тураһында яҙғанда, онан түбән Йәңгүзәй ташы бар. Йәңгүзәй ҡасып йөрөгән батыр булған.
Кара телдәр уны тотырга кылып килгәндә, касып шул таш башына менгән. Кара телдәр уга түбән төшәргә кушкан. Яңгүзәй хәзер бер көй курай тартан да, төшәм тип бик моңлы итеп курай тарткан да, таштан осып шунда үлгән. Кабере әллә шунда. Яңгүзәй көйе тик борынгы курайсылар ошо yerдә тарта торгайнылар. Дары үләннәре турында ла язып калдырган. Бөтә яклап та кызыккан. Бөтә яктан кызыккан. Дөньяда ниндәй хәлләр бар, бөтәһен дә язып барган. Аналмыштар. Әйтәйек, менә Айдарын ничек булган. Ноябрь айы. Ноябрьдәге кар буран, алдагы ел тулы булыр буран. Ноябрь кар, яңгыр, алдагы иген бесән уңыр. 9-нда юшә булһа, һавыкка томан булһа, йылыга юрар. Һәр бер айды кем язган, үзе күзәтеп язып барган. Телсе галим Таһир Галләм улы Баешев Шәһәргази Сәсәнгә һез язудан бер вакытта ла туктамагыз. Киләсәк өчен языгыз. Килер бер көн халык һезнең дөрес, хакыйкать һүзләрегезне укыр, һезнең исемегезне зәкер итәрҙәр, искә алырҙар. Дөрөслек һезнең яҡта, тарих быны исбатлар. Мин дә шулай эшләйем, туктаусыз язам, иң дөрес юл шул дип язган. Шәһәргази Сәсән шулай ук халык шағирҙары Мостай Кәрим, Рәми Гарипов, галимдар Әхнәф Харисов, Кирәй Мәргән, Раил Күзеев, Наил Бикбулатов һәм башҡалар менән хаталышҡан. Шәһәрғазы ағай, кешенең ниндәй кеше, кемдең кем икәнлеген хеҙмәте күрһәтә. Хатығыҙҙы, шиғырҙарығыҙҙы ҡарап, мин һеҙҙе ҡаһарман, үҙенең мөҡәддәс ватаны өсөн, уралы, ере һыуы, бай мәҙәниәте, матур әсә тел өсөн, уларҙы һаҡлап ҡалыр өсөн, рус колонизаторҙары менән 2 йыл буйы арыҫландай көрәшкән башҡорт халҡының хәҙерге замандағы алдынғы һәм аңлы улы тип таныйым. Ижадығыҙҙа уңышлыҡтар, сәләмәтлек теләп, Сәләм менән Совет Башҡортостаны газетының әҙәбиәт һәм сәнғәт бүлеге хеҙмәткәре Рәми Гарипов, 1955 йыл. Хөрмәтле иптәш Ғабдиев замандаш, мин Таһир Баешев ҡарттан йылы сәләм һәм саф йөрәктән хәл һорашып яҙған һәйбәт хатығыҙ өсөн ҙур рәхмәт ҡабул итегеҙ. Мин һаумын, таҙамын, әлегә бер ниндәй ҙә насар сирем юҡ, эшем күп, бер туҡтауһыҙ эшләйем. Матбуғатта күренмәүҙең үҙенә күрә сәбәбе бар. Дөрөҫтө, хәҡиҡәтте әйтеп, яҙған ғилми мәҡәләләремде баҫмайҙар. Йылдар буйына йөрөтәләр. Әле мартта ғына 2 мәҡәләмде кире алдым. Һуңғы йылдағы, һуңғы айҙарҙағы эшем үҙебеҙҙең саф күңеле ҡаһарман йөрәкле, ғәйрәтле мәҙәниәткә һәм тарихҡа ифрат бай һөйөклө халҡыбыҙҙың яҙмышына бәйләнгән. Ҡартлы көнөмдә үҙ халҡымды танып белеү хөрмәтенә ирешеүгә мин ифрат шатмын. Һәм шундай ҡаһарман халыҡтың улы булыу менән ифрат ғорурланам. Шул шатлыҡ, шул ғорурлыҡ миңә көс бирә, йәшәү дәрте бирә, уның бәхете, уның киләсәге өсөн һүҙ менән, ҡәләм менән көрәшергә ҡеүәт бирә. Бөтә ғаиләгеҙгә һаулыҡ теләп, Таһир Баешев, 8 апрель 1964 йыл. Иптәш Ғабдиев, институттың фольклор бүлегенә һеҙҙең иптәш Дияров арҡыры ебәргән 5 дәфтәр, 2 иҫке дәфтәр, 3-һе яңы дәфтәр, шиғырҙарығыҙ, йырҙарығыҙ һәм бәйеттәрегеҙ килде. Ебәргән материалдарығыҙҙың һис шикһеҙ билдәле ҡиммәте бар, һәм улар институттың фольклор фондына һаҡланалар. Ул йәһәттән бер ҙә борсолмаҫҡа мөмкин. Беҙҙең алдағы йылда баҫып сығарыр өсөн башҡорт фольклорынан хрестоматия төҙөп ятабыҙ. Шунда һеҙ яҙып алған йырҙарҙың, шулай уҡ үҙегеҙҙең бәйеттәрегеҙҙең яҡшыларын индерҙеләр. Сәләм менән Әхнәф Харис, 23 ноябрь 1948 йыл. Хөрмәтле Шәһәрғазы ағай, һеҙҙән килгән бөтә материалдар да беҙҙә институтта һаҡлана. Халыҡ ижады буйынса тағы материалдарығыҙ булһа, ебәрә тороғоҙ. Ҡуңыр буға исем аҫтында таралған материалдары, эпик әҫәрҙәр, легендалар, иртәктәр осрамаймы? Һеҙгә сәләмәтлек һәм уңыштар теләп, Сәләм менән Кирәй Мәргән, 1961 йылдың 19 ғинуары. Ғабдиев ағай, һеҙгә һәм семьяғыҙға бик күп сәләм. Хатығыҙҙы юлға сығыр алдынан ғына бирҙеләр. Бөгөн Мәскәүгә партияның 21 сезона китәм. Шуға күрә ҡыҫҡа яҙам. Һеҙ тәүәккәллек ҡылып, иң яҡшы тип тапҡан әҫәрҙәрегеҙҙе Яҙыусылар союзына ебәрегеҙ. Адресы Уфа, Советская, 16, Союз писателей. Әҫәрҙәрегеҙҙе ҡарап сыҡҡас, бер фекергә килербеҙ. Бына шул
Һеҙгә сәләмәтлек теләп, Пунстай Кәрим, 1959 елдың 23 ғинуары. Бәйттәрен, шигырьләрен, кубайларын зур дәфтәрләргә язып барган бит инде, калын дәфтәрләргә. Ничә дәфтәр булды тинегез әле? Шул 19 шул тирәлем, онтканым әле. Ул дәфтәрләр хәзер кайда? Шул менә Азамат Тажетдинов алгайны. Ана бер китабын сыгардылар, онда ул точно күп нәмәләр язылмаган бит. Фотолар да юк. Үзенең вафатын алдан белеп йөргән бак бит. Һикән дип әйткән мәле? Шаршамбы көне тудым, Даршамбы көне үләм шул ятмалы көндез шул. Онда бер күрше агайым булды да бәрәдер шул. Баткалып әйтә. Менә Ясин укырга бар, шуны әкел ятрак. Газета күрдеп. Көзәле башым менә шамай өченләр. Нәкиен баткалай. Ара укый баштаны. Түшәк пышыктар алдыра, мен каралды итмәйм. Как бара, мен күп кармана дип. Мен һаман ышанмайм. Ул ярай бәхил булган итә тилдә мен. Сырып киткән рәхмәт калай. Түшәк косты бит менә. Ул нигә дә ушак булды, ила барды. Аны действительно шул. Как будто яктырга яткан бак. Киләсәктә менә Шәһәргазы Сәсәндең ирадына арнап кемдер берәү зур гыйльми хезмәт ябырга мөмкин. Уның өчен менә бөтен мәгълүматлар да бунда аклана. Һәм уларга менә яшь галимнарга шундай эшне башкарып сыгуына мин ышанам. Киләсәктән бөтен уның кул язмаларын, үземдә булган кул язмаларын архивка тапшырасакмын. Азамат Әгъзам улы Шәһәргазы Сәсәндең кулъязмаларының үҙендә һаҡланғандарын Башҡортостан Республикаһы Үҙәк дәүләт йәмәғәт ойошмалары архивына тапшырҙы. Был тантаналы ваҡиғала Азамат Әгъзам улына Шәһәргазы Сәсән китабын сығарыуҙа ярҙам күрһәткән шағир Ҡәҙим Аралбаев, ғалим Әхмәт Сөләймәнов, Сәсәндең яҡындарының береһе ғалим Мазһар Иҫәнбаев һәм башҡалар ҡатнашты. Сәсәндең ҡулъяҙмаларының бер өлөшө шулай уҡ Рәсәй Фәндәр академияһы Урал фәнни үҙәге Тарих, тел һәм әҙәбиәт институтының архивында һаҡлана. Сәсән 1970 йылда үҙем тураһында тигән шиғырында баштан үткәндәрҙе яҙып барам, бер ҡомартҡы булып ҡалырҙар, минән һуңғы беҙҙең ейәндәр, бәлки уҡып мине иҫкә алырҙар тип яҙған. Башҡорт халҡының рухи донъяһында Шәһәрғазы Ғәбдиев Сәсән ижад иткән ҡомартҡыларҙың лайыҡлы үҙ урыны бар һәм уларҙың тулы балҡыясағы алда әле. Был шикһеҙ.